Two is a fighting. Hello guys, hello people, welcome back again to another episode of Nigerian Celebrity Gossip and Social Media Wahala. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and wherever you are watching my video from. Yes, I'm back again with another new one. This one concern Yul Edochie second wife, wey dem dey call am Judy Austin, and Kay Tension, popular Nollywood actress. My people, I just dey laugh for this matter. I just dey laugh oh, na wa. Nollywood actress wey dem dey call am Mercy Johnson birthday don cause wahala. My people, how this matter take happen sef? No be when Mercy Johnson come drop photo for im Instagram page, come let us know say he and im husband, wey dem dey call am Prince Okojie, say dem dey celebrate 11 years wedding anniversary. Yeah, dem don stay together for 11 years. Na so she come share am o. The following day come still be her birthday. She come still drop am again. So e just come be celebration upon celebration. Before we know, na so Judy Austin carry this matter, carry her post, carry her picture, go drop am yakata for im page. Come dey wish am, dey celebrate her. Make I just drop the screenshot there, make una see the message, the beautiful message, of course, wey she send give this lady wey dem dey call am Mercy Johnson. My people, my people, no be small thing o. Social media in-laws, social media in-laws. How many times I call una? All these online pikins, eh, dem too dey cause wahala. My people, na so dem go under this comment section of Judy Austin post when e take celebrate Mercy Johnson for her birthday and her wedding anniversary. So my people, na so this person come drop comment o, e come dey ask am say, ha, this one wey Mercy Johnson no reply to this your comment so, you go delete am as you delete Kate Henshaw? Hey, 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 my people, my people, no be small thing o. Meaning say when Judy Austin celebrated Kate Henshaw, e come drop the post for her page o. Kate Henshaw no reply, e no celebrate am, nothing, nothing. As Judy Austin wait, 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 Kate Henshaw no even drop any reply, nothing, nothing. Na so Judy Austin delete am. E no know say online in-laws, they are watching. Before we know, fast forward to this one. So this online in-law now and online children, make I call am like that. Online children now come dey ask am say, you go do the same thing to Mercy Johnson? Because Mercy Johnson, we no see any of her brake lights for this your post o. She no even celebrate, she no even say thank you for wetin you do when you take celebrate me. My people, my people, na so Kate Henshaw run kitikata, run kitikata, come under the comment section of this very post, of this very, e come reply this person, come ask say, ah, you mean say Judy Austin delete my post? Hey, hey. Na so she come talk say, hey, well, it's her page, she can do whatever she like with her page. My people, my people, no be small thing o. This matter, as I just see this write up and everything, the whole thing just dey make me dey laugh, dey laugh, dey laugh, dey laugh. I come dey say, hey, so all these people, all these celebrities, una dey form like say una no dey see all these things wey people dey do. People go celebrate una, una no fit even, if dem tag una, una no fit even say thank you or drop any comment, nothing, nothing. But if anything just go wrong or person talk about una small one una no like, una go run come out. If you no fit come out, come tell am thank you when she drop your comment, as in when she drop your post for her page, why you come reply now to when person come talk say she deleted you? For you still keep quiet like that na, abi? Because I don see am say this Judy Austin, anytime she drop any of this celebrity of her colleague, anytime she drop their picture for her page, dey celebrate them, people, dem no dey ever really dey reply am, dem no dey even dey talk, dem no even dey say thank you. Just be like say she dey force herself on them, she dey try to make friends with them, she just dey try to fans them, as people talk. Dem say she dey try by all means to be their friend, wey dem dey push am comot for their body because of wetin happen between him and Yul Edochie and the first wife wey dem dey call am May. So people don tag am say she be home wrecker. Make I talk am like that. So people no wan dey carry am near body. Dem dey feel say any person wey even carry am near body now, dem will even match. Online children go match go the person page, go dey drag the person like I better pass my neighbor. So this one contribute to the reason why people just dey distance themselves from her. And e come be like say she dey force herself on them. Now people now dey advise am. Some people wey don dey feel pity on her, dey tell am say make she no dey carry people picture dey, I mean, make she no dey celebrate anybody again for her page, since e be say dem no dey return the favour, say make she dey give them the same energy wey dem dey give am. My people, how una see this matter? Una really advise her make she dey give them the same energy wey dem dey give her, or una feel say na just over sabi, abi wetin I wan call am, na dey worry her, because she know wetin she do and people are not happy with her. So why she dey force herself? If you go May Edochie comment section, na people who are celebrating her, even Nollywood actress and actors, they are all celebrating May Edochie. So she know say people no really like wetin she do. So why she dey, like, force herself? E fit be say all these people, dem dey go corner, dey go dey talk to her, dey make friend with her, but dem no wan just show am public. But because wetin go make am come come out, come dey drop all those kind message for them? If dem no dey talk, if dem no be padi padi, no say all these many people sef, dem be two face. Yeah, my people, make una let me know for the comment section. As I see this matter, e just dey funny me, and well, I no know whether make I pity her or make I just say na wetin she deserve na she dey get. My people, I no really know, because this life, eh, they say karma, e really dey. So my people, drop your comments at the comment section, share your opinion, tell me what you think about this very gist. Make I leave the matter for here. Okay, guys, bye bye for now.